Dei. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan. Inung bai nelitum arsikjit alam, lapen kenangsot nai alam kachingki chethanji aphansi nelitum non apor lahai bang-iklo. Non labangso kachingki chethanlo APHLC Central Committee Vice President akehai Sir Rajesh Tisso, alangli dolo. Kardom, Tisso sir. Kardom. Nangphan nangchoro parpiklo. Ilitum inung bai non apor isi kenangsot nai alam pu mathaponsi, labangso si pachetai along bang-iklo, pachetai along bang-iklo. Lasi, iter dipin pen, iter dipin pen, kenangsot nai alam, kenangsot nai alam chingki chethan damthu lonang. Non malom isi hur chojut Karbi Anglong kangni along alam kiklang. Lake inut Karbi Anglong bepar bihar kelang abang Pankaj Jain. Alangli keklem kedam Karbi Anglong alangli methang aphan koson methang chematha si kenangsot nai alam. Pini Karbi Anglong arat kachini damdamji alam. Karbi Anglong Autonomous Council komat apharman manlo. Laso aputhak le ilitum chingki chethan pon lonang. Lasi nangli pen labangso alamthe Karbi Anglong arat aphan kachingki chethanji aphansi nelitum labangso achatai along non do-iklo. Lasi kedamtang arni March chingki tarik 2 inut Pankaj Jain abangphu, dak Diphu ITI along PhD abangphu. Alangli medical department along mate additional Joint Director Office along dam pen tala ponsi inghap pangchek alam keklang. Si alangli labangso ajakong punatang si kilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council komat apharman labangso alamthe alangli rat aphan thanpiklar ikji ma? Kardom, neli men Rajesh Tisso. Neli APHLC along dunmai pu. Mate President aphusi non kidunbom. Lalu nangli nangkarju alam ke lahenlo, itum Karbi Anglong Autonomous Council ke komat apharman lo. Karbi Anglong Autonomous Council ke lake anut kaprek abang kaprek akhei kaprek aphan apharman kalilo. Karbi Anglong Autonomous Council ke lake itum inglong aso Karbi do-an akhei apharman lo labangso council ke. Lasi labangso council along komat atumsi dak jasemet voreng kelongji ma sita ladak ke kechengsi abang ke majority akhei pulote itum Karbi lo. Lapen adun dak tribal, non Karbi tribal atum an abang ke lake maximum ongdung pulo, ongdung abang ke lake minority pulote dak Dimasa, lapen ke Garo, lapen ke Kuki, lapen ke Rengma, lapen ke Tiwa pen tanglo. An abang ke itum non Karbi tribal atum lo, lake minority. Sita itum latum aphan tame itum tribal apharman lo laso council ke, lasi itum Inglong aso mate la tribal do-an ke laso council lo itum Goregaon side pen nanglo. Lapen ladak council along pen kopi part do-an department do seta dak contract klemdun, mate thika klemdun, dak itum klemdun. Lapen ke dak bepar bihar klemdun, itum dak council pen paklemdun, ipiun, ajakong an ke itum Karbi lapen itum Inglong aso aphansi, labangso council pen keklem an abang ke itum nangpanong pilo pusi neli kachini dak. Tangte, oh, ilitum arjulong lapen ingdong. Kedam het sitame nelitum additional joint director office along nelitum pilo. Kachipudun pen, lapen ke joint director along nelitum pilo. Hadak dam pen kedamtang March kali hini alam ke aphuthak arjulong. Je inut Pankaj Jain pu abangphu nangtum office along amat tala nangthan si nelitum arjulong, labangso alam ko-an ahok pusi. Hadak sai klem abangphu chingki than, alangtum nangthanlo. Oh, labangso alam ke ahok pusi nangthan. Tangte labangso abangphu konat ajakong pensi la additional joint director office along dam pen tala kebom dam, kangkir dam ajakong kelong. Mate alangliphan komatlo labangso ajakong kipi, nangli pi pudamji. Pankaj Jain ke inut Marwari akhei bon. Kalang, kalang, kalang. Marwari akhei bon. Alang ke Karbi Anglong District Council along le aphan ke lake vang amonit pu kali. Itum Karbi Anglong District Council along det aphi ko-an ningkan ni ung nasi vang bon. Neli kachesik ko kalang. Latum dak aningkan kedo kalang. Aningkan kedo kalang. Latum dak Karbi Anglong mate Diphu along konat konat vang ne latum chini dam he. UP pen lone, Bihar pen lone, Rajasthan pen lone, Madhya Pradesh pen lone. Dalam dak Diphu vang ke akaprek aning kehang a-interest pen kali neli kachini dam pulote. Alangtum dak bepar bihar keklem, business di. Business bepar bihar keklem. Ji aphan alangtum kevang. Woi, sitame bepar bihar keklem, keklem aphansi vang pusita dak council pen alangtum aphan bepar bihar keklem akagos, mate documents abang ke lake itum Inglong aso, Karbi lapen Inglong aso amen le pini. Tanam la kali bon. Alangtum methang aphansi, Pankaj Jain amen pen lone, mane asar amen pen lone. Sitame alangtum pidetlo bang klemdetlo. Lasi lake alangtum Karbi akhei aphan thang alangtum aphan, kalang, alangtum dak kevang pen Karbi akhei aphan thang ta ave. Lapen Inglong aso akhei aphan thang ta ave. Lasi hala non itum aphan ale kali. Non alangtum ke isi government. Council ke itum higher authority itum department lo, council under department ke la isi medical department ke lo. Pulote laso department aphansi alangtum kachikipchek. Pulote manghumemek ya. Kalang, kalang. Itum Karbi Anglong along thetan thetan officer dolo. Kalang. Contractor dolo. Lapen businessman thetan dolo. Lapen social organization pen dolo. Kaprek kaprek hala jitu political party along ba jitu opposition along klem ta la-an ke la klem ne je. Department office damsi. Jitu tala ko pen kirdam chek. Ano abang ke neli ke non telang theklo. Lapen non telang laso abang ke Karbi Anglong chenglang. Karbi Anglong abang ke. Karbi Anglong. Je anut kaprek keche atumsi Karbi Anglong dak department abang anghap asai hem anghap kangkir, kangkir pen non telang. Non telang. Lasi nangli munthitha, ladak ke komat lo neli kepathe. Di, komat lo neli kepathe pulote, Itum akhei aphan, lapen itum alongri aphan kamatha pen keklem atum kali pusi neli matha jong nangkok. Latum aphan neli kapathe, abangphu ke. Abangphu ke. Di. Lasi non kachipulo, ba non itum kadokave theklong lo. Medical department ni ke hai Surjya Rongphar. Surjya Rongphar ke. Di. Surjya Rongphar ke hai. Lalang dai no UPDS ahut songjak pulo. Ele kamang open. Army police nang cha abang. Methang akhei. Methang akhei, methang akhei, arlo. Akam ada klem. Klem lo mati. Lapen chitim phan chepachek lo, arni arni nanglo, kalang kalang yang yang bang, cha apa chepachek lo, pen nanglo, Karbi akhei, dak rongso pen nanglo, lang lang ma joni pen nang su lo, jar jar jang lo, prang tam tam lo. Tangte lang mo work mandar ti, itum asong akhei general public che mandar ti, non lang lut, rat asong jam pulo, itum, rat ang lai bang. Lasi ajak kong ko pi rat aphan, methang Karbi akhei lapen rongso akhei aphan kelang. Kachinghon pik nangji abang lo. Di. Kalang, kalang. La, la, di sino lang ke, konat Pankaj Jain. Bihari ne, Marwari Pankaj Jain aphan si. Alang methang EM, alang department. EM, methang department aphan si kodai ko abang ke. Oh. Terang ini ke yang lo. Na, di dong ko ni. Lain lo, ahok lo. Oh. Kasi ne, sida bo ke terang ini ke yang lo. Kalang lo. Itum Karbi Inglongso akhei aphan song ar lo. Lapen ke hala juga methang EM, methang EM, methang hala atum song kachar lo. Lapen Karbi Inglongso Council CEM atum dar lo. Kalang iklo. Di. Kalang iklo. Non abang ke. Oh. Kachinidun. Pen kachinidun lo te, lo te. La medical department ahin ke Pankaj Jain nang. EM ma. Athema sakori transfer, pen sakori appointment kipi ta, Pankaj Jain nang si do si, klardak pen chinidun. Lasi, lapuson jongsi, non ason medical department aphan, ason athak. La non labangso achain aphan. Prodai kok ason athak. Kevang chitana ni ta, kaprek department ta, alang lapuson klem hai ke jima. Nang kipi lapuson. Labang klem hai ke jima. O bang lo ni ma kachini ma tenglo ni. Klem lo. Lahelo, lason hasi, lasi ni ka dong ka klem. Oh. Non la medical department ta la chairman cherai ke. Oh. Sakori ke chekong alam doklo ke. Ke transfer chekong alam doklo ke. Tangte non abang. Lason athak si kaprek department, education department ba agriculture department ba la kiche atum. Anu kaprek kiche atum la klem jima. Lake jongsi non kedobom elected atum he. Non kedobom elected atum, MAC atum. Jongsi amethang akhei aphan chinghon he. Di. Amethang akhei aphan chinghon he, amethang alongri aphan chinghon he, lapen amethang ajakong avar aphan chinghon he pu ke lake. Alangtum aphan rat kangvai puji akenang. Athema alangtum lasonsi jakong hodai bom ke. Oh, lason ke lake, khei aphan kachojor. Longri aphan kachojor lo. Khei aphan kachinghon he lo. Longri aphan kachinghon he lo. Amethang ahemtun reng chot nangji. Amethang aphan mat bor nangji pu matha chot lo. Kalang. Lasi lason atum aphan pute kevang alam ke rat atum ingvai. Kalang. Pusi neli matha. Ahok lo. Lapen ke non la medical department non lam. Pankaj Jain aphan si kadokave adai rup lo. Lasi penang department ko department ma EM atum ta lason do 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 neli kamatha ke. Latum aphan si jitu angkon si Karbi officer atum aphan ke use toite, kam toite. Latum aphan toite. Konat ne ya, abang ni wai. Bihari kevai atum aphan si kam toite. La secret file an abang ke. Karbi atum abang ni ke. Ke latum aphan si kam aphan di. Kuti kuti, crore crore akam. Latum aphansi kam klempo, toipo. Anke latumsi kadokave ladak akimi, akimi do latum ladak si klempo. Latum aphan si klempo. Jo lason mane poisa kaparun he. Poisa kapalection, lapuson a-messenger, a-peon aphansi bonai so. Oh. Gong department lason do. Alam ke, methang Karbi officer aphan si labangso akam peklemlo pulote, mo alam corruption, ba tangka chothandun, tame nangchinidundet pu ajoine si. Angtan nangkevang chechit si lapu akam ke. Pen latum plan ke lo ke. Oh. Di. Latum si chingkuro lo ke. Methang Karbi atum aphan tono, methang ok. Ivi isivet, khei jat, ilam isivet. Methang aphan si tono. Lalo. Tangte Jisu Sangho, ya, ko phalang phan arjulang. Itum nang kachingki along. Pongkojen abang, nelitum karjulong ateng pulote, la medical department along. Supply akam punon, jara akam punon. La MK Traders women pen lapen NK Traders women pensi alanglitum supply akam punon, jara lapusi ilitum arjulong pen chinidunlo. Laso aputhak nangli puji. Labangso MK Traders lapen NK Traders labangso pene contract labangso a-registration abang. Labangso a-registration abang ingthan nangji ma ingthan nangne. Jongsi alang kapeklem longbom pulote itum akhei itum te pesung stong jela. Nangli pi labangso aputhak. Karbi atum ningkan kep aphrang ke council along penang Karbi atum first contractor ta itum theklong. Lapen ke second class, third class contractor ta itum theklong. Tapi la BJP government kevang pen ke first class contractor ta Karbi atum avedet lo. Non ke theklongdetlo. First class contractor ke non ke Bihari Bengali atum si plengchen. Second class lapen third class abang ke non ke council kedam abang si. Non ke jusi abang ke block along hemso kapachukip. Latrine hemso kapachukip. Lahai si klem long titi. Lasi non jitu non composition, contract registration. Lake ingthan vek nangpo lagi. Ingthan vek nangpo. Ingthan si latum apharman itum Karbi lapen Inglong aso atum aphansi paklem nangpo. Lapen latum ke crore akam si klemji. Crore, crore akam si klemji. Kita itum Karbi atum ke lakh isi, lakh ni contract nai choklem ni. Choklem chitpo, konane self help group atum si poisa choklem lo. Neli kethek along ta nang along hai. Nangli koson nang kalang. Koson si arjulong. Self help group atum poisa cho-enpo, self help group atum poisa cho-enpo de lake. Aso bikhi apoisa lo ti. Kalang, kalang. Aso bikhi poisa de suri isi long de lake, pharo isi ke bat vekpo. Bat vekpo. Anke suri phokep pen pulote lake, suri ong lake. Pharo pharo suri phokep le rok mat. Lok, 10%, 15% ni. Pulote mo last abang ke contract bill pipe pipe po, keduksi abang ke pichitpo. Hal hal. Hala. Hala, kelong nangji ko hala, hala. Aso bikhi atangka kipi abang ong la. Ong ada kita ti. Lapu mati. Hala. Anke bang akhei atum aphan ke kipi do-i, keklem ta abill la pending de. A-contract ke PI mo do pi, lapen abill la pending de. Abill la pending de. Oh, amat atum ke kelang ta do. Lasi non apa pun la contract registration abang ke disqualify vek lo. Oh. La non nangli pen kachingkilong alam ateng pulote, amuhet kechengsi ahut pen itum kacharju alam. Karbi Anglong Autonomous Council komat apharman lo pulote, lake Inglong arat apharman. Seta non nangcheklang seta abang ke angtan pen keche aso apharman asonsi nangcheklang. Di. Lasi lake overall lake Karbi Anglong Autonomous Council methang Sixth Schedule ajakong chahar chak thekthe. Lapen methang akhei aphan apangri ang theklo pusi ilitum nangkethek ong. Lapen ilitum nangchingtham ateng pulote BJP sorkar Karbi Anglong nangcharlu pen nangli amat anarlo anarlo media along kan kene ini sama kan. Karbi Anglong Autonomous Council along BJP sorkar vanglo pen keche atum aphansi kalana kepathe lapuson sorkar asonsi. Kapangreng. Kapangreng sorkar asonsi. Mande party government kan. Oh, labangso alam nangli rat aphan puthot labangso chatai pen kopi thandun tung la. Lake theklong lo ke le. Jasemet lake ke council along kedamtang ASDC government ahut kopilo. Congress government ahut kopilo. Non BJP government ahut kopilo. Council along kangni prong atum aphan ke kebing si atum aphan ke longle kedai lo. Longle kedai lo. Longle kepi mane, longle patta kepi mane, latum kapangreng lo mati. Di, kapangreng lo. Kapangreng lo. Lasi longle kepi lo kapangreng lo, longle kepi chot ke lo nang ke vote nangjok tanglo. Lapen ke ration card pitanglo, job card pitanglo. Lapen ke trade license pitanglo, contract pitanglo. Non ajoksi abang ke election ahut abang EM nangchetanglo, MAC nangchetanglo, lapu lo mati. Lasi amut ke abang ke kedamtang council kangni atum, anta EM, EM kemantang. Atum anta Karbi sadi lo. MP bang anta Karbi sadi lo. EM kachepangtang, MAC kachepangtang anta. Ongdung le Karbi EM lapen MAC si ong. Lasi amut pi ong lake, kedamtang council kangni a-government atum an kechokche. Latum keche atum aphan, angtan kevang atum aphan, kechak. Kapangreng si pini itum lapuson kesung abang. Oh. Lasi non kedamtang Congress atum non BJP atum nangchetangtang. Latum abang non PGR kachesong, kachesong ti. Laso Bihari atum aphan latum kapangreng. Latum BJP government si. Oh, non BJP government si. Laso latum government ni laso PGR ta latum ke eviction hai. Latum kapangreng Bihari abang ni dengan mati. Kalang. Di. Kalang. Lasi, laso PGR la, lasi ni chat la. Sitame, sitame, latum kachepangreng. Bihari abang ni pinak pusi. Lum dah helo dei. Lasi neli kachini ateng lapu helo. Je, non labangso a-government. Dotik ke. Dotik ke. La keche atum aphan abang ke? Kopilo pupo, keche atum aphan abang ke. Lake, lake langdingpo. Langdingpo. Oh, langdingpo. Mane latum abang ke, latum aphan thangvi un-elo. Oh, vi, vi lo, oh, vi lo. Lake, ilitum kakira kethan ver alam. Mane la BJP government ke. Di. Di. Tangte kon kidutsi ilitum apor dolo pusi ilitum dolo pusi ilitum juda. Ining kejang, ining kejang menai. Lapen ke ilitum kamatha kesung alamthe. Kiru, kiru. Pankaj Jain abang ke non ke sakori kejor pusi alam nangklang. Inut. Non hejong inut abangphu isi birta nangpalelo. Je Pankaj Jain abang ta Karbi Anglong ahut kali pini. Inut Punjabi ahut la. Samsing ahut la. Fourth sakori alang. Tangka agency, mane alang, mane alang medical department anghoi kedo pusi birta nangpale. Lasi la sakori kipi ajakong, appointment kipi ajakong, Pankaj Jain along konat si ivan. Alang EM ta kali, CEM ta kali, ba MAC ta kali, ba medical department officer aring ta kali. Seta non ke alangli medical department along ke Samsing aphan fourth sakori alangsi appointment kipi. Si laso aphan nang kipi. Neli birta lo, lasi Labangso kethan na jakong labangso purpose long-iklo. Labangso sakuri kipi apot. Laso abang neli kachini ateng pulote, EM atumsi kachojor si cheplang lagi nang. Customer Pankaj Jain abang customer aphan bi hai. Customer hisap hai. La-an tangka nangpapinong. Asakuri pina, oh ya. Lason si nang. Neli kachini ateng. Laso ateng pulote. Pankaj Jain, Pankaj Jain ke dalal pada pumilo bodi. Dalal pada pumilo. Lasi neli kachini ateng lo. Katu ave ajakong ke EM abangsi la, Pankaj Jain abangsi odai nang lo. Sakuri nang lo. Komat ma sakuri nang lo. Jo. Ante ani lo neke kekroi po ya. EM abangsi laphan si full authority hai. Pi kita lo. Nang ani lo neke kekroi po. Karbi Anglong Autonomous Council CEM do. Chief Executive Member, CEM hai do nang. Labangso alam, alam chini, patong nangli pi ma chini, or ke salang ne lang di patong nangli puji. Athema, Karbi Anglong department ko ahemphu ke, head of department, ahemphu ke, Chief Executive Member ke, CEM hai lo ke. Alangli labangso medical department lapu-an ajola. Di, lapu-an sakuri kejor kenam. Lason a-market chetang dam medical along. Tapi labangso medical department lagi lo ke aman. Itum mana palong pin, itum mana palong pin. Non abang ke labangso, non abang ke labangso. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, angkangpi, along ta, along ta, lasi nangli pulo, EM akhai, si Pankaj Jain aman so, tangte, CEM akhai, CEM akhai, labangso alam chinidun ma mate, chinidun te pin si, labangso alam. Neli nangphan si example alam si nangpu. Nangli biri along, biri along, an cuma nangli si. Kalang, kalang, kalang. Ahok, kalang. Lapen nang, ako, iyo, bang, bang, spin, chip, bang, bang, nang. Nangli, oh, bang, dia ke cuma nangli si. Kalang. Behang di sini lo. Lasi inut Karbi Anglong Autonomous Council CEM. Di, amethang, si CEM a chief bek lo. Alangli ke, a guardian lo. Di, department ko-an ma council under department kedo ke, alang ke chini lam. Pulote, alang non la Pankaj Jain aphan, alang non la Pankaj Jain sakuri mane pidet ho mane lason ho, alang ke klem ke chini dun ke lake CEM lake anu la kong le chong lo. Lapen amek ke chong lo. Nangli melo. Nangli melo. Lasi alang ke tang lo. Oh. Lasi ako la-an si ako chinidun de lo ko lake CEM. CEM, CEM, oh, CEM lo. Oh. Kalang. Kalang. Amethang ako bang si chini ba meka ki. Chini, abiri arlo kubi rong kom ma kedo bang pas kong ma la chini lo ke. Chekong. Ano, ano, chekong, aja chekong. Lasi si ke kong haksi. Tuliram Ronghang ta lahai na chinidun de lang, pulote lake. Alang CEM chinidun. Pusi neli jong nang. Ena nang itu nang tadi. Ahok lo. Lapen ke, koson ma pi lo. Non, labangso department along, medical department along. EM ke, Surya Rongphar ke hai lo. Alangliphan EM keman ke lake, Pankaj Jain kali kali. Karbi Anglong arat alangliphan keman ke. Nang. Di. Tangte non. Lason ajakong alang ke, pidet alang ke, Karbi Anglong arat si inut. Vet ajen alam si, alang dai dai. Lasi alang chokche alang. Lasi Karbi Anglong arat atum. Bang patin dak matha, karsik pen non itum kedo nangji apor. Lake dak medical department along alam ke lake abatai batai lo. Lason dak thaksi. Non sakuri a-post keklang do. Medical department along puthot keklang do. Di, la ANM pen, kopine medical department keklang do. La kadokave, post ingkoi ra pharo isi ra ingkoi pu. Lason keklang do. Di. Sitame, non labangso a-post abang. Sakuri abangke non appointment kipi aporlo seta Karbi atum longdunji ma longdunde ma lake aporsi thanpo. Si non Tiusang ho, alangli pine technically a problem pen apor alangli nang pine dak avedetlo jo. Karbi Anglong arat do-an aphan lahelo, ilitum kadokave kachethan tang, kachingki tang an alam, Tiusang ho pen kachingki tang an alam nanglitum nangmunthidun holo pusi ake kroi dolo. Ahok pen alamlo non Karbi Anglong lasonsi nangcheplanglo. Inut angtan pen kevang akeche aso asi medical department ahemphu cheplangdetlo. Lasi lake ilitum Inglong arat do-an lake kedo non, kedo joi nangji akam kali. Ilitum lake non emek pen thekdak inut pen karjulong un ahut jongsi itum chesongse ahokpet pen itum justice longle pulo tangte kevang thujilang arni tame lapusonsi nangplangbompo. Itum i-an vansi inut jen amonit si nangkethiponloklo. Lake itum theklonglo amo APHLC Vice President akehai Tiusang ho pen kethan ateng, kani ateng. Je inut Pankaj Jain aphansi EM Surjya Rongphar akehai abangke medical department ajakong abang hodaidet. Lapen laso along Chief Executive Member CEM Tuliram Ronghang akehai. Alangli abiri along kopi cheplanglo ma alangli chini pame seta alangli mek checharche ason nuk kangthong ason cheplangdundet abangke chokchelo pusi alangli ta ningje-iklo. Ahoklo, lasi lapuson adet keja abangphu aphan, lapuson keja abangphu aphan ilitum Karbi Anglong arat atum jongsi ingvaibom, ale pathebom, ane pathebom pulote kevang thujilang arni ove kimi atum itum kerengdunji athai masi ave, lapen itum adet kevirji angring si do. Si non apor ilitum no kang-ar pen, kamatha karsik pen itum kedo kethak nangji apor, kevangjilang arni songjapo kangvai ahut kangvai pame nangji, la ilitum arideng si do. Ilitum jongsi mesen asongjapo itum si ingvai thek pulote itum mesen akai arni si itum chetongpo, sitame kaheno dak asongjapo jongsi itum ingvai thulang pulote lapuson athaksi itum akesung abang chetongponpo. Si pinong ve apor lapu-an le itum chethan, chingki chethan nang chot lonang. Karbi Anglong arat do-an aphan ajo kimi, kardom.